Рабочи профессийӗсен чемпионачӗ Бразилире 43-мӗш хут иртрӗ. Раҫҫей спортсменӗсем унта 8 медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Вӗсенчен пӗри пирӗн ентеш Александр Гониашвили. Чемпионата 70 ҫӗршывран 1200 ытла пултаруллӑ ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Александр Гониашвили Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗн студенчӗ. Вӑл «Повар ӗҫӗ» номинацире чи пысӑк кӑтартусемпе ҫӗнтерме пултарнӑ. 21 ҫулхи каччӑ мӗн пӗчӗкренех пӗҫерме юратнӑ. Ют ҫӗршыва кайиччен республикӑри, Раҫҫейри чылай конкурссене хутшӑнса малтисен ретӗнче пулнӑ.